Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin sangat mendukung dengan program dari Wali Kota Banjarmasin nang akan menggratiskan parkir di tempat-tempat pelayanan publik. Program parkir gratis di tempat pelayanan publik ini merupakan gebrakan baru nang harus didukung sabarataan pihak supaya warga kada merasa terbebani wayah berurusan ke tempat pelayanan publik. DPRD Banjarmasin sangat mendukung dengan program dari Wali Kota Banjarmasin, Muhammad Yamin, yang akan menggratiskan parkir di tempat-tempat pelayanan publik, nang kaya puskesmas, kantor perizinan, wan lainnya. Program parkir gratis di tempat pelayanan publik merupakan gebrakan baru nang harus didukung seberataan pihak supaya warga kada merasa terbebani wayah berurusan ke tempat pelayanan publik. Dukungan program parkir gratis nang akan meringankan beban warga ini disampaikan Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Muhammad Faisal Haryadi, lawan Prima TV. Politisi Partai Amanat Nasional ini berharap di bawah kepemimpinan Yamin Ananda akan membawa banyak perubahan gasan kemajuan Banjarmasin, salah satunya program parkir gratis di tempat pelayanan publik. Warga ini berharap bahwa dengan kepemimpinan baru, wali kota baru ini banyak perubahan-perubahan yang akan dilaksanakan. Disampaikan bahwa parkir gratis apa segala macam ini juga mudah-mudahan bisa cepat direalisasikan oleh pemerintah kota, khususnya di kantor-kantor publik. Jadi seperti apa, puskesmas, rumah sakit, kemudian kantor capil. Nah, berharap bahwa apa yang dinaungi oleh pemerintah itu menjadi bebas parkir seperti itu. Muhammad Faisal Haryadi menyatakan, berbagai program nang bertujuan gasan mensejahterakan warga tentunya akan mendapatkan dukungan penuh oleh Dewan Banjarmasin.